Ok, tij laug Kab Pus yog zoo siab kawg, hnub no kuj muaj caij muaj nyoog hab, kuj tau rov qab los ntsib koj, hu thaum tuaj nrog koj tham me ntsis li ntawd. Yog kuv tham qhov no ces nws kuj tsis yog pes tsawg tab sis mas vim rau qhov kws kuv tes nws tsis yog ib tug tub YouTube los ib tug tub TikTok, Facebook dab tsi na, kuv tsuas yog tub liaj tub teb xwb tab sis mas rau qhov ib ntus no no cov kws ntshe Vajtswv nws ho thiaj tawm tus muab peb cov ces coj qub kev cai no thuam li ub li no, xib hwb mas nim txawj ntse li ub li no, txiv neeb mas nim ruam li ub li no, muaj ntau yam. Tab mas lwm qhov lwm tsav lwm yam tej niam tej txiv los txawj txawj tham los twb yeej muab tham tham txhua lawm. Ces qhov ko tias kuv tsis tham txug lawm, kuv tsis tham txug lawm, kuv tham txug sab kws cov Vajtswv hais tias Vajtswv mas nws zoo tag npaum, nws tsis muaj ib qho phem li. Kuv yeej hnov mej cov tij muab tej qho coj lus tham puab tias tej ko mas tsis muaj, tsuas yog tshaib tsis tau cov Vajtswv mas mam li muab coj lus tham. Tsis tas li ntawd, yog kws ntawm Vam Txawj Xyooj, kuv twb yeej hnov Vam Txawj Xyooj hais ib chiv video rau tus tij laug los yog tus kwv Xub Khab kws nyob rau peb sab Nyab Laj teb no. Ntawm li ntawd, yog kwv Xub Khab hais li ntawd, hais tias cov Vajtswv mas nws muaj qhov phem, nws tsis zoo, muaj qhov phem, nws ua txhum rau kev cai teb chaws, ho pum leej twg muab cov Vajtswv coj mus ntes coj mus kaw, cov xib hwb coj mus kaw. Mas kuv tus kwv Xub Khab ho muab pov thawj coj lus tso, seb muaj li cas. Kuv yeej hnov li ntawd na, ces hnub no ces kuv lwm tsav lwm yam kuv tsis tham lawm, kuv tham kiag puab Vajtswv txuj nyiag kev lam qia kws Vajtswv tau, puab cov ntseeg Vajtswv tau ua muaj na. Qhov no thiaj kuv tham qhov no xwb. Ces nyob li kws peb sab Nyab Laj teb no, yav qab teb mas nws xyov tias nws ntseeg thaum twg los lawm kuv tsis paub lawm, tab sis peb yav qaum teb no mas muaj ib lub zog nyob ze ntawm kuv no ntag, ze mus li kws tej tsheb tes mus li kws ib xuab moos xwb tes txug lawm. Lub zog no mas kuj yog peb cov kwv tij Hmoob Vaj xwb, tab sis mas nws ho muaj, ho yog cov, muab cov Vaj tshuam mab lawm. Tab peb kuj yeej los noj sib hlub haus sib ce hab, tsis ntoj tsis thuv tsis dlhe tsis pab ua ntawd na. Ces lub zog no mas yog xub xub ua tshaj plaws Vajtswv nyob rau peb yav qaum teb na. Ces rau xyoo 1985 ko ces muaj ob tug Nyab Laj tuaj qab teb tuaj. Tab tus Nyab Laj no mas nws ho yog cov Nyab Laj kws ntseeg Vajtswv. Tus npaj no los tus ob tug Nyab Laj tuaj nyob nyob thiaj tuaj kaw kaw ntoo, tuaj ua ua zug kaw ntoo ntawm Hmoob ces tuaj mus kaw ntoo rau puab lub zog ko los. Ces kaw kaw ntoo ces muaj ib co mab dlaum pub thawj ko txawm tuaj mus xwj tau ob tug Nyab Laj xib pw tom hav ntoo xwb lawm ces cov pub thawj ko paub tias ob pub thawj, cov ob tug Nyab Laj ko pw tom ko, cov pub thawj hais li sis yum tau muaj tsib rau leej li, ib leeg nqa yav qws tuaj muab ob tug Nyab Laj ko tsaus ntuj tuaj ntaus tom hav ntoo ces muab ob tug Nyab Laj ntaus sab sab khub nyiaj tag ces ob Nyab Laj yuav mus tsev ces kawg tsis los ntoo, yuav mus tsev ces ua cov Hmoob ko hais li tias, ua cas hais yuav mus tsev? Ob Nyab Laj tias, peb wb kaw ntoo tom hav ntoo mas pw tom mas tuaj cov pub thawj tuaj mas qhwv ntsej muag huv si mas muab wb ntaus sab txhau lawm, kawg tsis tau ntoo lawm, ces wb yuav mus tsev. Mas mus khu mob ob peb hnub zoo mam rov qab tuaj. Ces Hmoob tias, yog li ko mas yog qhov nyuag ko xwb mas tsis tas mus. Peb yeej txawj tshuaj, peb yeej txawj muab tshuaj, muab tshuaj coj los txhob haus hab muab coj los ntxuav mas zoo, zoo heev. No ces ua rau zog ko hais li muab tshuaj coj los rhaub rau ob niag Nyab Laj ko haus hab muab ntxuav hab. cia zoo li kws hais tias lawm ces Nyab Laj txawm hais tias mej mas zoo dlhau lawm, mej mas siab zoo heev li mas mej tsis coj qub kab lig kev cai mas peb Nyab Laj ces peb yav nrog qab teb ces peb ntsig Vajtswv ne zoo heev ne. Mas saib mej puas nyiam, yog nyiam no ces nrug wb mus saib peb vaj peb tsev es ho mus kawm thiab. Ces kwv tij ko cia li mus lawm, cia li mus nrug ob niag Nyab Laj ko mus puag nrog qab teb. Mus ces mus saib ces kuj nyiam li kws hais tias lauj, paj no ces nyiam tias lauj ces mus kawm laib Vajtswv coj lus ntseeg lauj, ces puab lub zog ko ntseeg tag Vajtswv lauj. Ces lus ntseeg Vajtswv ces ho yog cov no kws tshawj tua teeb kws hais ntawd lawm ces puab lus ntseeg tau ib ntus ces muaj ib niag Hmoob nyob rau sab tim Muas Theeb, nws ko mas lub npe hu Tsuj Vab no, lawv tim tsis paub yog xeem dab tsi, tab sis mas nws lub npe hu li ntawd. Ces nws thiaj li tuaj txug puab lub zog ko, tuaj pum puab ntseeg Vajtswv ces kuj khwm thiab kuj zoo heev thiab no ces nws thiaj rov qab mus txug tim zog ces nws tias, kuv mus tsham rau kwv tij nyob rau tim puab lub zog tid mas puab kuj ntseeg Vajtswv mas zoo heev, kuv nyiam dhau li lawm. Mas saib kuv lus tham rau mej, saib mej ho puas nyiam, yog nyiam mas kuv rov qab mus kawm lus es peb ntseeg Vajtswv tag lub zog nuav. Kuv zoo tov loo li koj ntag, saib yog koj ho pum puab ntseeg zoo no los koj mus kawm. Ces nws Tsuj Vab ntawd tuaj kawm, tuaj kawm Vajtswv ntawm puab lub zog ko. Nws tuaj kawm kawm laib mus ces nws txawm mus ua tus xib fwb Vajtswv ntag lawm ces nws mus coj puab lub zog ko ntseeg tau ib ntus, ib ntus ces ntshe nws muab cov quas puj kws nyob rau lub zog ko no nws aim txhua tus rau qhov kws puab cov xib fwb ko mas nws yeej laj laj aim cov ko no ne, ces nws laj aim txhua tus ces ntshe nws yeej paub cov ko txhua tus ces ua tau ntev loo, ntev loo, tau ntshe yuav tau ib xyoos ntau lawm ces npaj ntawd lawm ces hmo ko puab mus koom tswv lauj, koom tswv ces ua txuj ib tag hmo ces hmo ko mas muaj ib qho yawg ho tsis mus hab, tab mus ho mus ob niam tub, ob niam tub ko moog ces niag nev ces nws luj rog los, lus txaj muag tsis tshua zoo no na, luj rog ces nws paum luj hab los, tab mas ntawm lub paum mas ho muaj ib lub pob, ib lub pob cos rau ib sab dlis paum ko. Ces npam ntawd lawm ces tua teb ib chim tus caij tua teb ces puab tua teb ces niag tub ko xuas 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 mus rau puag tim phab ntsa ces tsis pum leej twg lauj, mus xuas los ib niag pus rog rog no lauj ces nws cia li muab aim, muab aim ces lub paum luj tag npaum tab ho muaj lub pob cos no. Ces tag kis ces nws thiaj rov qab mus tham rau niag xib fwb, niag Tsuj Vab ko tias, xib fwb, li cas nag hmo thaum kws peb tua teb na, es kuv xuas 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 mus rau tim phab ntsa tsis pum leej twg li, xuas los ib tug pus rog rog mas kuv muab aim mas lub paum luj kawg, tab mas lub paum mas ib sab tsis paum mas muaj lub pob cos. Ces xib fwb tias, ub tub, yog li ko mas koj txhob tham kiag, koj tham mas koj txiv muab tua pov tseg na. Tus ko yog koj niam na lauj, koj txhob tham, koj lub qhov ncauj zoo na. Niag tub, ces tsis cia li, ntshe ua li ntawd ntau ntshe ntuj npam hab cas, ces dab qhib qhov ncauj hab cas, tau ob hnub peb hnub ces nws phooj ywg mus ua si ua ke lawm ces niag tub txawm tham tias, hmo ib mas peb mus koom Vajtswv mas thaum kws xib fwb tua teb lawm na ces kuv mus xuas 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 ntawm tsis pum leej twg li, kuv xuas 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 rau tim phab ntsa ces mus ntsib ib tug rog rog. Ces kuv muab aim lub paum luj heev, lub paum mas luj them, tab mas lub paum mas muaj ib qho pob cos. Kuv tham qhov xib fwb, xib fwb tias tus ntawd yog kuv niam no, tab xib fwb tsis pub kuv tham, tham mas kuv txiv muab tua, muab xib fwb tua no mas tsis pub tham lawm. Ces cov ntawd tsis cia li thiab lauj, cov lus pev qhe, pev pev ces nws txiv hnov ces nws txiv mus foob rau nom tswv ces puab muab xib fwb Tsuj Vab ko ntej mus kaw tau tsib lub xyoos, kaw tau tsib lub xyoos ces nws hais dlim nkuaj rov qab lug. Ces nws lug ces nws tsis muaj plhu lug nyob lub zog ces nws hais li tsiv mus rau lub zog pem toj. Mus nyob tau ib ntus pem ko ces nws txawm mus ua kiag Vajtswv rau pem ko hab lauj, nws txawm mus qhia kiag Vajtswv rau pem lub zog pem ko ces nws ho mus nyob pem ko ces nws kawm rov qab mus ua xib hwb pem ko hab, ces nws rov mus muab peb cov pem ko aim hab. Ces ua puab paub tias puab muab nws nteb rov qab mus kawg tau tsib lub xyoo hab ces nws rov qab lug tias nws nyob tsis los lub zog ko hab lauj. Ces nws hais li, tsiv lug mus nyob rua ib lub zog nyob ze ntawm kuv lub mus rua peb mas nws yog 60 ki lus mev hab, mas mam li txug lub zog ko, tab lub zog ko mas nws ho nyob ke rua caim teb Nplog Nyab Laj kws npau rua sab kws Xeev Laus Thaj Npas ko. Ces nws nyob nyob ko mas nws tus thaub tsuj vab ko mas nws xyoo 1989 mus rau 2000, xyoo 2000 ko mas nws tseem nyob rua lub zog ko ntag. Kuv paub mas nws tseem nyob rau ko ntag, tab tam sim no mas kuv hnov puab tias nws tsiv lug mus nyob rau sab Nplog teb, nyob rau pem xeev Npauj Kiaub lawm. Twb ze mas nws xwb xwb ko nws tsis tau tuag thiab nws tseem nyob, mas paub mas li na. Mas puab nyiam hais tias puab qhov ko mas zoo heev, puab yeej tsis muaj qhov na. Tab mas tej no mas nws muaj tseeb tiag tiag no, qhov no mas yeej los peb lub teb chaws no mas yav qaum teb mas ib cav ntshua nrooj tus xib hwb tsuj vab mus aim puab cov pov puj, niam tub hais muab aim tau niam niam li ko. Mas qhov no mas nws muaj tiag tiag, nws tsis yog lam dlav. Txawm leej twg yuav hais li cas los hais, puab cov mas puab zais puab yeej ntshai tsam puab lub qai tsw lwj no tawm mas puab hais tias tsis muaj dab tsi li os. Tab mas qhov no peb yeej los ntsoov qhov no mas muaj tiag tiag na. Kuv tsis xav muab coj lug tham hab mas tab sis mas li hais yog puab tsis coj lug tham, puab tsis thuam thuam peb cov kab li kev cai ces tej no ces yog puab teeb meem tsis txug, peb yeej tsis kiaj txug puab, puab ua los puab kam ntshaw peb khoob qhov ntswg xwb tab sis mas rau qhov puab muab peb thuam dhau lawm ces yuav tsum tau muab puab tham hab. Kuv paub tias tsis yog puab hais txawj thuam peb xwb, peb los yeej muaj qhov ncauj ib yam txawj thuam ib yam. Puab hais tau peb los peb yeej hais tau puab hab, tsis cas pes hais tias puab hais li yog hais tau peb xwb. Puab hais no ces tsis ua cas, ho peb hais puab no ces txawm yuav tub qau puab. Yog puab hais, peb hais puab yog tsis tub qau puab ces puab hais peb yeej tsis tub qau peb hab no na. Ces puab yuav tsum txawj hais los peb yuav tsum txawj hais. Puab tej kev tsw lwj tsw qas no mas nws tseem tshuav ntau, tseem tshuav ob zaj peb zaj kuv tseem yuav muab tham ntxiv. Tab sis mas ua ntej no ces yuav tsum tham qhov no ua ntej tso, lwm hnub mas yuav tham ob zaj, ib zaj mas nyob ke huv peb lub zog kuv nyob no ntag, nws tseem tshwm sim tam sim no, nws tsis ke, tseb no tseb u ko xwb ntag, tau ob xyoos no xwb, tseem muaj qee no tseem nyob no ntag, koj heej tham li ntag. Ntawd no mas kuv tham li no ua ntej tso es koj muab coj mus lwm cov me npais vaj lug kub ko rau kuas puab ua ntsug muaj plhus thiab ntawd na tij laug na. Zoo siab ntau. Ces kuv mam muab koj cov lug coj lug tso rau peb noog li na. Heev tso, heev tso tau ntag. Ho mas tseem tshuav ob zaj, tej hnub muaj sij hawm kuv rov qab piav ob zaj ko rau koj noog hab. Ok, ua li hov mas ua tsaug rau koj mas. Ces ua li hov na es mam sib ntsib dlua na, ua tsaug koj zaj neej neeg na. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsaa suav dlawg, mej leej twg tseem tsis tau muaj koom haum tuav pov hwm na, ncu qaab quas ntsoov hu moog rua Ntxhais Thoj. Ntxhais Thoj yog ib tug life agent es kws nwg twb tau muag pab kam phais nyob rua lub company hu Western Sovereign Life tau tshaaj le 20 tawm lub xyoo lawm. Nwg yog ib tug ntxhais kws tsis muab hlub hab has lug zoo hab nwg yuav paab mej txhua lub sij hawm thaum kws mej muaj teeb meem. Yog le ntawd, leej twg tsis tau muaj koom haum tuav pov hwm, ncu qaab quas ntsoov hu moog rua Ntxhais Thoj na. Ntxhais Thoj yog ib tug kws nwg tsis muab hlub, nwg kuj thaam lug luag quas ntxhi. Nwg kuj muaj license thoob plawg teb chaws Amelikas cov lav kws muaj Moob nyob hab. Txhob ntau sab dleb hu moog rua nwg, nwg muaj cov policy xws le kws whole life, term life hab universal life, cov kws muaj paaj tsis muaj paaj. Tsis taag le hov nwg kuj muaj ib tug whole life them 20 xyoo xwb yuav kaav moog txug 100 xyoo. Yog le ntawd mej leej twg tsis tau muaj koom haum tuav pov hwm, ncu qaab quas ntsoov hu moog rua Ntxhais Thoj. Nwg tug xuv tooj yog 209 483 6152, 209 483 6152.